Buraken viti FM matake ninda. Sabano ni vinaka, and render vinaka bikim ni nando boda tikumai, ragodi taltingan non daru serkali namaki, wanda basi tikumbeka, revin basi and revinaka, wanu ni vinaka talanga bikim ni nakena pasindia, nindo boda tikumai matake vinaka nikoa, and ano musal nika kamburaki na viti FM, and na iwasan niyo na ni vakatawa. Nanomatiko, rawan niyo na sema na Facebook page na viti FM, nakanga mo ka like tak nga na page. Nangono like taka kena, goro sandala talanga kena nakatumba, mendaru bisi mati talanga, and VTFM wakasar talaga kina and online and singa binakanina and sa Facebook page ni VTFM nandaro serikali nango ndaulumani kolai dimbawali and nawangangara sabura na marama sarwi mata binaka ko soli ndina sara mai veto manda meulomana karona kabaka maringeti taka waka maringeti taka tekiboni vekilai rui mosi au embeta no mumbara via na singa ke nombongi au kurumbo ini daru sota tu nongorosi no mubakambula au chilo ngataka nongoeli tosa na vekila iko boga toronga se uturanga ni ve merawa ni matata au kaya ni uturanga mai na moi rasara sa tekibu me semati na ia semabo le vuni marama sota na vuni ni ukal era ndau kaya e mbudini kina na ibata iralango tau manda. Me mbaleta na tau ya utaki ni wawali binaka au kurambui ni kodingoma mendaru veto manibata. Sa sorosila na wanga ni ndondo mongo e na wasa e warawara kadhangi ledano.